aku mau melukis. Aku mau melukis pakai buku kanvas lukis. Nih, ini tuh bisa dicopot-copot teman-teman. Nah, ya ini sebelum melukis kertasnya atau lukis atau kanvasnya dicopot dulu dari bukunya teman-teman, biar nggak mewarnai atau tembus. Soalnya ini tipis teman-teman. Nah, nanti kalau udah selesai melukis dan udah kering, bisa dimasukin ke dalam bukunya lagi. Jadi nanti kalau semua buku ini itu kanvasnya udah habis, jadi bisa kayak buat ke tempat penyimpanan buat ngelukis gitu teman-teman. Nah, sekarang aku mau melukis menggunakan sedotan. Nah, sedotannya ukurannya bebas ya teman-teman. Nih, jadi ujungnya tinggal kita gunting-gunting kayak gini aja teman-teman. Nah, sekarang yuk kita mulai melukis yuk. Jadi pertama untuk di dasarnya kita pakai warna hijau tua atau hijau gelap. Sekarang kita pakai hijau muda. Nih, kita pakai hijau muda. Nah, habis kita pakai warna hijau, kita pakai warna putih ya teman-teman. Nah, seperti ini ya teman-teman.
Nah, habis kita bikin latar belakangnya, kita bikin bunganya pakai sedotan. Nih, aku pakai warna kuning. Jadi sedotannya kita taruh ke sini ya teman-teman. Nah, terus kita bikin kayak bunga-bunga gitu. Nah, habis kita bikin bunga-bunga kayak gini, sekarang kita bikin batang. Nih, batangnya kita pakai warna hitam ya teman-teman. Nih, kalian bebas ya mau pakai warna hitam atau warna oranye. Kalau aku di sini mau pakai warna oranye. Tuh, titik aja ya teman-teman. Nah, kayak gini nih teman-teman hasilnya. Nah, sampai sini dulu ya video aku. Dadah!